teman. Buka mat. Atau iya tak jingkol di depan abang toh. Itu antara dua bang, ada di sawit tuh ah. Bunyi uangnya. Tuh uangnya bunyi. Di depan sama bunyinya lagi. Begemat motif kemo tuh ada nya tahu banget. Banyak ini. Inilah rekan saya. Tuh bunyi loh. Bunyi wangi. Oke teman-teman, jumpa lagi dengan saya di channel Hunter Banjar ya. Sekarang saya sudah berpisah dengan rekan saya. Kita berpencar untuk menentukan masing-masing tempat berburu ya. Jadi kali ini saya akan coba jalan-jalan dulu ya. Untuk nyanggung mungkin nanti sore hari, karena sekarang masih sangat panas. Jadi kita jalan saja untuk mencari burung yang sedang berkeliaran ya. Oke, pokoknya seperti apa keseruannya tetap saksikan videonya dan jangan lupa subscribe teman-teman. Oke. Teman-teman, saya tak sempat untuk merekamnya karena jarak terlalu dekat. Oke, kita ambil dulu poin pertama, burung tekukur.
Oke teman-teman, ini dapat juga. Mantap. Burung tekukur. Oke.